Nessa que eu tava morto, vês? Mas como malo da vaca vai nem ver nas. As que é dança malco pode abrir ripci, né? Не е да сит на, ама като юда е юд си юда. Григото е кепчели. Дошло е направо. Или овце. Григото е кепчели и овце. Ти видимо шо е? А? Ти видимо шо е? Ја не знам за кепче. Не е много голем, ама. Унатре, унатре чичо. Према. Према ти е нещо шо ги извадимо. Ова. Ова е ништо не е. Иди чичо, вземи кепче. Svitlipi. Fatano je dobro? Očutite se. Fatano je dobro. Očutite. Sere. Oni je što se znaješ. Očutite. Breže samo čiču, breže. Ne, ne. Breže ili kje ti... Da ti skine, čekaj. Čekaj, evo je breže. Malo je, malo. Svitlipi. A? Tija se ve odžuti. Ne, tija ne udara. Šo i potako? A? Ne, kak je? Ne, ne raste dobro. Znaš koliko rastan to je? 10 kilo. Ne, ne, ono ja ne zatrapam. Gledaj ova aviona. Od drugate strane, od drugate strane. Ебе, горе ова ќе га бе кодеши, бе. Не, ти види. Ке га разсипеш. Дай да видам како тоа иде. Види какви клешти има, бе. Опса! Ото, тие са хечели. Не. Овие са. Тие са големи. Овие са. Не верам. Овие два комада искинаш од овие. Не верам. Да бе, да, тие са слушани ти ме. Ја не верам. Бе, Светлип, да било, не верувам ја ше вошу. Абе, тие се слушани ти мене. Овие са. Абе, много валимо. Дай да видам. Дай. Знаеш дека беше му се радиш? Ако не е вредиш. Ей, на, сликай се. Не. Сликай се, на. Абе, на, бе, сликай се, дай, сликам една, на. Фати го вака. Фати го вака и раката да не ти се види. Еве, црвено, виж? Каква има? Крљушки има? Има крљушки? Има крљушки. Нема кожа? Риба е ова. Ама има и без крљушки рибе, бе. Ај!